1 września to rocznica wybuchu II wojny światowej, ale to także Dzień Weterana Walki o Niepodległość Polski. To właśnie dzisiaj mają swoje święto wszyscy ci, którzy walczyli o naszą niepodległość. To tutaj pod grobem nieznanego żołnierza odbyły się uroczystości Dnia Weterana. To tutaj spotkali się przedstawiciele wszystkich najważniejszych organizacji zrzeszających weteranów, a także zostali odznaczeni ci, którzy dbają o pamięć o tych, którzy walczyli za wolność naszej ojczyzny i zostali odznaczeni ci, którzy zarówno są weteranami, jak i upamiętniają ten wysiłek. Dziś oni mogli wypiąć swoją pierś do orderu, mogli otrzymać brawa od nas, uczestników tych uroczystości. Wszyscy razem mogliśmy złożyć kwiaty, wieńce pod grobem nieznanego żołnierza i pomyśleć o tym, że tą niepodległość, tą wolność zawdzięczamy ogromnej liczbie tych, którzy oddali swoje życie za Polskę.